សូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទៀតនៅក្នុងខ្សែអត្ថសម្លេងព្រះធម៌ខ្សែលេខ 7 ដែរនឹងកំបែកឲ្យបែកបាក់គ្នាទៅអានឹងក៏យ៉ាងម៉េចដែរគុណលោកចាស់ស្ទាំងមេត្តានិមន្តចឹងចំពោះរឿងបញ្ហានេះចំពោះរឿងដែលកើតឡើងអំពីមេត្តាបិតាដែលរៀងការក៏បែកបាក់កូនចៅដែលមានចិត្តស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមក ហើយក៏នឹងជាអ្នកមានធូរអានទៀតផងតើវាបាក់បន់នឹងយ៉ាងណាក្នុងសេចក្ដីនេះគឺចំពោះការដែលនិយាយញុះញង់ដែលហៅថាបេតនាវិទ្យគឺវាចាដែលជាការកលញុះញង់បំបែកសម្បត្តិនៅជនដែលគេព្រមព្រៀងគ្នាស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាឲ្យទៅជាបែកបាក់ញាក់ បែកបាក់គ្នាយ៉ាងនេះនេះគេអាចចូលនៅក្នុងអកុសលចិត្តណាគុណណាក្នុងការនិយាយហ្នឹងគឺនិយាយដោយអកុសលចិត្តដោយសេចក្តីខឹងក្រោធនៅក្នុងពេលដែលនិយាយហ្នឹងគឺនិយាយដោយការស្អប់ម្ខាងស្រឡាញ់ម្ខាងចង់ឲ្យម្ខាងនោះមកគ្រោះខាងខ្លួនទៅហើយម្ខាងនោះដែលយើងស្អប់នោះឲ្យបែកបាក់គ្នាទៅនេះនៅក្នុងការនិយាយពាក្យយ៉ាងនេះអាចប្រព្រឹត្តទៅដោយវិជ័យសុចរិតដែលហៅថា ហើយបេសនាវិជ្ជាកម្មបត្តិដល់នឹងអាចដើម្បីជាផ្លូវទៅកាន់អបាយភូមិបានណាប៉ុន្តែចំពោះយើងគ្រប់គ្នាមានចំពោះតែមេត្តាបិតាទេអ្នកណាអ្នកណីក៏គ្រប់សព្វកាក៏ដោយការនិយាយញុះញង់ដែលគេកំពុងតែប្រងព្រៀងតាមអតិគ្នាឲ្យស្រាប់តែតែឲ្យគេបែកបាក់តាមអតិគ្នាវិញនេះមិនមែនជាការល្អទេប៉ុន្តែនៅក្នុងការដែលយើងនិយាយដើម្បីកុំឲ្យជន់ទាំង ពូទាំងក្រុមនឹងមានការចិត្តស្និទ្ធជាមួយគ្នានឹងបកគលណាដែលមានការប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើទុច្ចរិតជាបាបប្រមិតអីចឹងទៅដូចជាយើងទូមានកូនចៅយើងកុំឲ្យសាច់គប់មិត្តភក្តិអ្នកនេះអ្នកនោះដែលវាមានការប្រព្រឹត្តអាក្រក់ចឹងយើងប្រាប់កូនយើងយ៉ាងនេះដោយសារឃើញបកគលដែលជាកូនយើងនឹងទៅសាច់គប់ទៅមកមានគ្រោះថ្នាក់អីក្នុងការប្រាប់ដោយអនុគ្រោះតិចតិចចឹងនេះវាមិនមែនចូលនៅក្នុងការញុះញង់អីទេ ហើយក៏ដូចជាយើងតែមានការសម្ដែងនិយាយអំពីរឿងសេចក្ដីប្រព្រឹត្តអាក្រក់របស់ព្រះភិក្ខុទេវតានឹងដែលមានការប្រព្រឹត្តអាក្រក់យ៉ាងនេះយ៉ាងនេះនៅក្នុងធម្មកថាតែលើឧទាហរណ៍ចំពោះភិក្ខុទេវតាមកច្រើននៅតាមប្រទីនៃព្រះពុទ្ធសាសនាដើម្បីជាការលើកជាឧទាហរណ៍ហាមឃាត់បុគ្គលកុំឲ្យប្រព្រឹត្តតែគប់នៅបុគ្គលដូចជាភិក្ខុទេវតាមេះ ในน้องการเดียวเดียวได้จัดอนุกรอได้เมตตาเปิดเปิดอย่างนั้นก็มันเจตการประพฤติได้เปียกหยุดหยงนั่นได้โดยใช้การเดียวหยงนี้คือได้สิกระได้ทำกราบจุ่มพวกกับคนนั้นเดียวเป็นสิ่งจัดนั่นจังนั้นสมัยเหยียดโยมได้เจียมจัดสมรู้นั่นสมบัติเชียร์ในน้องเปียกสมได้ได้ประพฤติได้เชียร์เปียกหยุดหยงนั่นตรงตะปนังสมอารมณ์เปียกปนิสมบัติเชียร์ปนัง គណៈទាំងនឹងសំឡេងអ្នកទួបានជ្រាបនឹងពិចារណាໃນសេចក្តីសពគ្រប់ប្រការផងចុះទាំងត្រង់កន្លែងនេះវាជារឿងជ្របោកជ្របល់នៅក្នុងវិស័យនៃសិរិវេសដូច្នេះគុណម្ចាស់ក៏បានវិញ្ញាណប្រងដែលសុភាពនៃចិត្តដែលប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងមេត្តាបិតាឬនៅក្នុងកូនប្រុសស្រីអីនោះយ៉ាងណានេះវាជារឿងមួយដែលជាប់ជំពាក់ នៅក្នុងវិស័យនៃអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះហើយក៏រមែងមានការជ្រើសរើសនៅវត្ថុបំណងហើយបានសម្រេចទៅតាមសេចក្តីត្រូវការសេចក្តីប្រាថ្នានឹងជួនគឺមេត្តាបិតាមានការទាស់ចិត្តចំពោះកូនប្រសាមិនពេញចិត្តនឹងកូនប្រសាតែចំពោះកូនបង្កើតដែលជាភារយាស្វាមីនោះ มันជាតោះចិត្តអីទេរស់នៅជាមួយគ្នាត្រូវរើស្គាល់ចិត្តស្គាល់ខ្លាំងប៉ុន្តែវាតោះទៅថាឪពុកម្ដាយក្មេងអញ្ចឹងក៏រោគរឿងបំបែកបំបាក់
chuẩn cao ở phục mặt đáy luộc tỏa tình kia chỉ mùi nào ở phục mặt đáy đáy chìa đần lòng nâng thần lòng nục anh nâng có vẻ ai chìa phá nhà hát non ơi máu nực hơi trong vòng bay cửa mạng côn bọc xây thoáng đài anh nâng về phần đá màu tìm chăng rương thần lòng nâng đôi chân em sẽ đây đi về nơi lơ ba phạc cửa sổ đài ở Việt Nam ở miền ca khoai khóa chẳng ọc hơi địa nà mùi phiền dìa xa mây đài bay kia nướng cho trời tại bàn chìa phòng đài bộ ba bậc cam để dân ban phơ mặt thầy nụ ảnh để ban ao phơ chia riêng chiết nằng màu nằng chia lủng đập chiết cầm nào nằng máu còn tại ao ấy nó về mình toàn ó hắng thường bây dân ban cao mau chia mình nụ khai ban kia chỉ tiền dìa xa mấy cổ miên cổ quăng miên cam mình vô sọp ẩm pi miệt đa bệnh đa rư toàn tên giờ ná bệnh bạc kia ấy nâng về chia riêng ba bậc cam là bao dân để ban phơ hơi thòng đẻ được cho nên riêng chẳng ông vì chỉ rương xâm rách nơi lơ, chỉ vết đầy là bộ phật tự tâm ẩm nạc hết. Nâng bàn chỉ dân trời bài nghĩa mà bộ phật khua phong. Đâm bây miên bộ phật khua đằng anh chỉ tì phân chỉ rương bì chà rạc nà. Bà nơi tự khăn ông quạch tự xong xa hơi tâm ẩm nạc ngay từ đây trời ca bạc mà tế. Mục để bàn chú bật tế nơi từ đây cái đau cả hai chục sao bộ hai từ rồi bóc để khuôn anh huồng hành. Nâng chẳng hay rương tự kết miệt đa bệnh đa để bảo vệ tới đòi phèm ở vị hê ra thua nó có miên đòi xâm bồ hai phần tế mình mên chìa bậc cửa ốc nơi lô phẹ tù xạ mô hại nà tên tử miên ca chong riêp chong tục đạc côn bảo vệ dẫn đi chân nô tự tam ẩm nạc ni sẽ kể đây trời ca rư chụp nô chủ chất rư tự tam ca không ca kraut và bọc quạt chẳng đôi cho nên chồng cô chồng nua để chọn xu bình chuyện ẩm pi rương bắt nâng ba từ phần năm tế quân bị chán của bạn bỏ sai hơi từ tam để thả bờ sân theo phật tử đời ca nhục nhuông đời ăn còn sao lại chết của phật tử tám cầm láng lấy ba từ bỏ miệt đà bị đà nâng chồng tế hơi nâng từ tam quân là thua rồi bỏ côn nô tiệt thòng nâng chồng bờ quân là thua rồi bỏ côn nâng phăng tới miệt đà bị đà có ai ba sao đấy lắm mình lên miệt đà bị đà với ba thì mười côn mình ba thì ai ba dương lực ở tây ho trong tì riêng này thà miệt ba bị đá sầm lạp côn ba từ ba anh đang việc ba tức sầm lạp mình đu việc ba anh ấy mình mới đo sầm lạp tế còn để trong bình chè thà ai để vào bữa tư chè ba việc ba hơi còn ăn được thà mày ơi thưa ai chỉ mùi côn nó về mình ba dùng bay để bay đâm cho làm thẹn chê và tịch ấy đang giang ná đau giùm nay ăn và sao lại chết ăn sao lại chết cho ná cứ vào bữa tư chè tu ba hơi nên dùng bay men côn đặt cho ra nuôi giang ná cả đời vận tài thả ca để miệt đa bảy đá miền côn lừa côn bảo sấy miền chua tập bảy hà đào hón mình miền bảy hà đào hón trăng ấy trăng óc nơi kỳ lai nuôi tem mình miền bảy hà đào hón trăng kỳ lai nhân đây bảy hà đào hón trăng để thả sầm bô tại đào côn lừa côn bảo sấy tiền đôi chỉ miền lục nẹt xù nẹt pí rướng nè nẹt nhom nước chua rê chia bát thâm nẹt nhom nước sôm cửa rốt đào lục kru hay trong xu thả bà con dịch thì ông phơi bon nơi nằm tiếc cùng bà lâu mẹ miền côn trong phí và bạn bon đôi phơi cho mũi nâng tờ xong nơi ở bọt đài thịt tê nâng cua cùng cua xong ấy nên khi ông bàn sẽ đẹp phóng và nên khi ông sẽ đập lục rù xung đánh tạm vật chủ nâng thả bà con nà ai miệt đa bị đa cùng bà miền ba và cam quần nà ai cho rụng miền nhom nắng bị cà phê nè miền côn nắng bầm ráo tăng từ bị tội mà ta miền bà và cam đại rệt tê sông được rồi nắng chui ở nhom nắng bàn dừa bàn triệt phong nằng riêng tập chặt miệt đa bị đa nằng chăng côn nắng cầm pri bị cà ai giang ná có chết thì chui trong đồng bóng trên chăm thay đã sang lấy cứ tha chỉ ôp cà đã côn đập ngôn hay miệt đa bị đa tại khai phong đã xa mình chụp qua sẽ riêng ca chỉ chăm bị bạch khai đã xa ở bàn ruột nơi nông cả đi tu miền biển và đại tôn bọc xây sập trục bạc ca bậc khơi khóc tóc con chuông ấy giang na nâng sẽ đây và đại tha nâng tư thả đổi chất lõ chất mọt răng cho người cô nâng ban lõ ban nơi sẽ đây sốc tết và con mình nên em là em tại ngọt tay chất nâng của bật tư mình lõ đổi ngọt sân đổi nhẹ đợt tây phong tiền phuông để khơi khóc hay mình hiện sẽ đây tha khơi lô dư nâng việc khăn từ giang na mà lo hơi cái chết ở nơi thiên tư miên để ca sợ sao anh chết sợ sao anh chóc chẳng rừng nâng chân ca sợ sao từ mất tay chết nâng xên mất nâng chết tha chú ý chóc chăm chết chăm chóc tay chết vào bật tứ mình đôi tệ xâm đầy nâng rừng nhẹ đợt tây đòi tràn tay chồng phuông miệt đa bệ đa đòi tràn bình nâu cứ khơi khóc tha tu miên bình vào đây bằng tay chết nâng cứ tha lõ sai lõ cho người con bàn trớ cho người con bàn sọc
nâng bà dân chỉ miên côn và bà đức khóc xong chung ấy nâng giang ná mình mến vô rương ạ cọ rồi bọc côn tây nỉ dây bạp na bạp nây bạp kê bạp anh ấy tầng ơ cứ thả miệt đá bệ đá mọc trăng chỉ mùi côn mình chẳng nên mình chân nên đi rồi bà đức đâm bây ra xa kết trị vô kê chung côn bà đức xây chung ở bàn lọ ra xa vui quăng quăng tập côn rồi bọc quạt nâng chăng bàn chỉ côn bà đức xây nâng trái để đâm côn miệt đá bệ đá tập non nông bà thua tên bà sâm mẹ xàm phút trông bà sâm đầy khả bà sân chỉ tham biệt đà bà đà chá nâng anh côn trực đạ lưu sâm mẹ rư đạ lưu sê đẹp sáp bà miệt đà bà đà chá chỉ rìa vùng vinh vùng văn bà tô băng một lửa mộ đạ côn bà sấy có côn bà sấy trây tử miên thạch đây sở bay rì rìa bà mẹ miệt đà bà đà nâng đòi là ô hay bà sân chỉ miệt đà nâng anh chá tư vùng vinh vùng văn mình đang sửng quật khảo áo cơ trây tài căn sửng quật gà áo tam thịa tam rung áo miệt đà bạch đá xong nâng quật ca để dân kinh dân bạch bạch thay ra xa ca phía dân sập rốt chẳng chỉ vết rốt chẳng liệp chẳng dốt sập rốt bạch ca để miệt đà bạch đá miền tuần thuần nụ được nay rương ổ bạch ca rạ tuần thuần ả nay ả nằm nà xuống bây tờ nơi khăn ông rương chui riệp chấm tôn pháo sầy quạt nâng nơi khăn ông cùng nứt để kết tùm bay tùm mạng nâng giang ná có sân tài miên ổ bạch ca rạ ổng bí prêm mà bị hề ra thua nâng thoáng đá nên bà sân chỉ riêng mẹ là tây tới quật miền tới cực cù chặt chay ấy à đi về chăm nuôi côn rồi bọc quật mà là hỏi à riêng cậu sao để bữa tới đây bữa mẹ về là phốn về ai chia open đi sự giáp bạch chay chỉ tia say rồi miền cầm lăng nằm ở cao cao huông hay nằm ở cao bậc cao bậc cằm nên bà tới khăn nuôi côn nó có khăn nè lơ côn kê côn anh trầm chương là bà mẹ là tây anh mình khăn à đi về chăm anh này mình chăm cà ria khăn á thì nuôi côn ở đây tha ơi mà mặt mà có khăn mền tên nên chẳng riêng nước mau vì ấy mau vì cậu sao lên đây chỉ phải chay này à rồi để nó khơi đào ca để nuôi hoạt sắc rụp ra ca sọc chết ọt mặt anh sọc chết tới vùng ra kê nhóm kê sọc rụp sọc chết mình ban phơ tiên sọc chết mình ban rồi xa xa lắm rồi xa tới rương đầm bấy tục lươi tục cả trên chân con pro sấy ở đây nó mở phía xùm đây rồi hốt đào miên con pro sấy khách ở đây là mai ơi anh miên ấy được cuối nhóm sở lánh miên ấy được cuối nhóm cờ rụp ấy nó về miên rương khá để con toa chất thai gọn chân rương nâng gật khăn nà hơi ăn chật nà côn kê mình chăng so côn ai nâng ai có biết thằng đây chăng mà ai ai nói việc mình ai để cùi nhầm cờ rục nâng chăng về miền to ai cái này na để tham mình cùi ai cờ rục rương này rương ba mặt là sao là bắc côn bắc sài tiền chăng thấy chầm bua để xa xuống đi rương phơi bắn chầm mùi miệt đà bị đà nương cứ tha chìa ca để sầm rách bắn cờ sao chia ra thấy đôi phơi chầm mùi nâng phơi hạt là hầm chăng phần tai dương công còn chuột nơi tại một mốc nằm trong để thả chim muỗi tại miệt đà bị đà chim muỗi đang bật sóng và dân phơi đây tới riêng sầm khăm để mình nơi trong dân chơi để chọn bàn bàn chơi bàn dân phơi tê riêng sầm khăm nơi trong chia tận nhà để phơi tới đầm bay ăn được ruộng đầm nhà đất tê chỉ bị xe đôi bật sóng đây chỉ bật sóng và rất tận nhà miền rồi hốt đau sập ngay để dân ai tầm bay tầm đụng rong lơ kia ta tầm đụng rong bẹt quất để sạch nè ấy ai tầm bay chơi từ chết bàn sập thua sập ăn nước bị chìm ran từ đau chỉ giáo chìm ran từ đau xuân nát tiếng bên chân dân phơi trồng o dân mình và cai và can mình rơi ai nơi bon tôi bon thông bon tách bon chan ấy tế bị bơm không thể nặng nơi bon cửa sao chưa cao chưa ran đã nói cửa sao là thua miền sao và nặng chết sao và nặng chưa ran nát co thành thực thành thoát ấy bà dân chỉ dân bà mẹ bên thắng bon tách tôi dân ắt phơi tê bà tam phơi chơi màu quát khơi đồng pho khơi và la tam phơi phơi hay mình rơi trao được chết không thể nặng phơi nước ba bạc ở sao cả đang chỉ vui nặng chơi nặng cuội khát miền tăng pi mô hao ở heri căng ở nào tập tăng ớt thế chăng hạt ở sao thành thực thành thoát cả nơi đồng phơi nặng cuội mà cuội phơi nó tiền đời cho nên bây giờ ai phơi bàn đông đầy đông mò mình la sầm ram ấy đang giang na rớt trao cờ rớt tư ti vật ba ram liên chặt đan liên sầm ram cờ rớt trao tới nên cứ thay chỉ ca sừng xăm nơi cún cứ sực đây lõ sập rụp rạc cả nên chẳng chia chân ai đây sầm ra chia bẩn nó tiền ai chầm bay liên panh nhà ai sầm ra chầm bay chia mà ha có sao đó úc kết ai chầm bay ơi nam liên bị phạt có đây sân thị và có đây panh nhà ca bờ và đây sân thị và có đây panh nhà hơi ai ban sầm ra mẹ pha giang na giang na xong xua đời úc anh xài nên chẳng đó hay bon cờ sao để bà cọp đây panh nhà mình chạm bách đo để bẩm ra miệt đạo vậy đại nã còn để được sầm ram quất để dân chặt liên miền panh nhà cứ chi mà hà cờ sao nhiên là tam để giật bạch rồi tới dân miền áp ra chi tận áp lên ở sầm mai trong để dân ban nè mình và cam được tiền chạy mai y tế chơi rước sầm ram rước cờ tư quất hưng và chỉ có cùng quân lâu mình sát dân bao dân chui dân liên sầm áp tới miền panh nhà dân sầm bay chết mà ngày mình dục năng tiền ở miền áp ra chi tận á nằm ở miền bị phạt cặp đệ sân thị cứ tha chia tệ hệ tổ cặp đệ sân thị tiền pro ma cơ sở đứng chỉ nhiên là sang bị giật phong chia u kẹt phong anh đang là oanh chẳng nói riêng bông cơ sở chuyện cá dân mới trung tri thằng cái thôi tôi tê phần té công chỉ lâm tiền thầm na ai chịu phạt này say ní vị phạt cặp đệ sân thị bà cọp đòi bắn nhà bàn bằng chẳng dân phơi thằng ở chỗ ai phơi bàn chẳng hay miền sầm nô sưu tọt tới tiền quân địch chặt tiền nè chồng phu. À, tây tạ chiết là bọc tê và tọt
miền ban sang ở bờ là o đại rịt tê bờ miền nâng mù là hệt ấy bờ mình miền mù là hệt ấy ý mày có thà tê và toát mình phật phơ là o tiền bờ tê và toát mình phơ là o tê phương mấy mặt cao chìa mà nụ khai không thật tôi phải hề chìa tiệt mà nó bạp nâng ai màu bằng năng bán ạc bán ấy rừng này rừng là o xâm bạp ná bằng tay rừng ốc bạc này say này ca chỉ nói em chuyện đi biệt biên bệ phật ông bồ đề sát cũng bị chọt mau chỉ môi phần đời rương tê và tóc bất diệt là bàn tờ bòn tiền rồi hốt nên ông bạn đi sai bàn tra chỉ bệ phải chơi cả bột phong nên ngoài bàn chuyện chẳng nói rương là o năng chẳng tiền hay sụp nô tiền nhom cả nhà chmo ai xin lời phun bệ chấm cà không lùm hà trọc ông nô ta ắt mặn phần lưng này sát để chơi để chập để toàn tị không tây này miệt đa ngày tầm bồn nó ngơi chơi từ tam phiền nà nàng ấy đó tập về sập về nhá chân tập về nhá chân tam phiền na cả na quân để cha tiền rồi phiền tầm rạp tầm lâm chạy mẹ tua đến nhà trong việc làm về nhóm cả na đừng đem cả lại chồng cô đi phành hàng để chọc chết tuôn chồng cô và để sống kỹ hai nương chọc tệ độ bọt à sạc nơi nóng cầm nát thì mùi mùi không phí ta phải đẹp dần thị nắng để chôn từ tăng nơi nóng cô rộ bò miệt đàn lúc ta chôn từ tăng tiền nàng nơi nóng khá rương sát tệ trên miền ca phải đẹp dần thị ní có câu nói nhiệt nhôm nâng bàn vô lòng phí rương lòng phí rương ca chọc tệ rộ bò sát tệ chọc tệ nên cứ chỉ ca để khliệt chạ thì phục mùi từ phục mùi nên hay để ca chọc tệ ca để chọc tệ tới nên mình miên vinh nhiên ấy để hạ tu ổng tí chỉ vật mùi nên hay chênh tới căn chỉ vật mùi tiền nội tế trong cái đây nên chỉ vật bao nhiêu để ai hay thả chân gốc này ban có đại xa nên vinh nhiên vinh nhiên ca đang nợ đoàn nên cứ chỉ ca để dân xong là mất thả dân rột lấy nồng độ ai bảo quân đại lập từ hơi nâng cổ vĩnh nhiên từ Phật hơi nâng có một hà bảo quân đang lập từ hơi đây cho nên ca để bảo quân đại lập từ hơi nâng cứ chỉ ca để rụng luật tới nơi vĩnh nhiên á bởi ca rụng luật tới nơi vĩnh nhiên cứ rụng luật tới nơi chết đây mình ai từng bây giờ tuôn đăng nơi ở rõm chưa bằng to được thiệt bán nâng cứ dân xong là mất thả bảo quân đang lập từ hơi thế nên ca để sắp tới hơi mình miên bình nhiên ấy để mấy tu chân thế cứ chỉ ca đấy rụng luật nơi bình nhiên mình miên phải cháy nơi bình nhiên ở miên ca phần to nơi ca đâm nơi ở rong chưa bằng to để tiếp mà là hơi bình nhiên nó có óc tẩy nên giờ hai thằng bà cô nó sắp tẩy hãy cho đại ca tới tại ca chôn từ tam phiền na nàng đệ la ha chôn từ tam chật nàng chôn tới nếu cứ chỉ ca mình tâm trời tới chôn phu thường chọn tệ năng bệ sản thị ní cứ bệ sản thị ní cứ đau nai cầm lang cam đau nai cầm lang cam đấy cứ nơi nông phê để chọn tệ nơi nông phê đấy cứ trai phẩm mô lang nơi cam để dân sơn song nông sơn xa vật năng trai dân sơn song tam cả nã chật năng sơn song bàn chẳng thấy nơi nông phê đấy chọn tệ chết cọ ban rồi cọ ban rồi luật ấy có cam đừng ai liệt chấm nhang đấy vì bạc các bệ sản thị bệnh nhiên nơi nông cô ở bang liệt nam bệ đang đừng ai ở biên đầm bay thẳng nhang ở xa vì bạc các bệ sản thị nơi nông ti thẳng cai hết sắp để cho tới căn cô ở bang liệt nam bệ đang ở miền tây cứ nhang ở cao nơi nông cô ở bang liệt nam bệ đang đừng ai lý trưởng cô hướng bệ sản thị nó còn lại sông bay ta chậu tệ mới gọi đôi sầm tay rồi hái cứ chỉ ca rồng luật ca rồi luật tới nơi niệm mà rút đây lọt thì niệm ca bật thực tế chẳng tới ca rồi luật đại ca mình niệm phải chay làm bay vẫn to ca rồi bàn thì thế anh ấy còn dừng hai tháng và cô đang còn lạc tệ đấy nó cứ không yên bình yên ấy tu tới mình tu tới của lên ngạch man ngạch ta ấy làm bay chân cha thì ca thì không ti được tệ tệ anh ấy cứ sống ai nhiệt nhộn đại chi mà ta để cha sầm đuôi nó sầm bàn triệt được năm bảy hai này trầm tệ vẫn đấy hay bạc hạt chẳng lá của tôi mình chơi lột ở kiểu mình đất thầm đấy nên cá cũng phinh chỉ bằng to thì chứ mình chơi nhỉ cô na tên xà thụ tâm trời na tam để xem sang phật phong bàn tranh đăng nơi sạch chặt của âm pi riêng chọn tệ về đại sản thị này cứ mình miên phần lâm tê mình miên sát tê
năng chẳng na tiến cứ cả na bờ dương bàn lư bẹ tháp rồi lưng đi cứ mình miên khăn ông bà quật sạch na lại để sầm đây nhầm pi với nhiên cứ mình miên bà lưng thế hay còn mình miên chỉ sạch đây với nhiên chỉ phong tha rồi thua tiền trai rồi lắc rưỡi rưỡi sạch sao rưỡi rưỡi ở khơi tham chắc họ với nhiên là say chắc họ vật họ sao trở về nhiên là say sao trở vật thọ khiên là về nhiên là say khiên là vật thọ chi và ha về nhiên là say chi và ha vật thọ cai giờ về nhiên là say cai giờ vật thọ mẹ nô về nhiên là say hạ về dạ vật thọ cao na bao về nhiên đi prasicha nơi và chay hơi ria cha và chay hơi có rồi mấy mình miên rồi mấy người luật tới sôn tới ở tới đôi chị anh nạp rồi tiếp để ở đây người luật tới chăng á về ở miên để tăng được không tì nà tiền phần tay rương để sạp tới nữa cứ mình men men vì nhiên năng chân từ cao tập bình men phần tay cầm lăng cắm kia bạch chay nhang bị bạ rồi bạc cắm áo và đệ sanh thị bạch hạ và đệ sanh thị không tay này miệt đó cứ và đệ sanh thị bướp không tay này miệt nào nâng cái bàn tiền môn nâng và đệ sanh thị nâng cứ ập miền tế khả nạn chặt và đệ sanh thị nâng hết tiếng cứ thả cao la môn khê cái bàn đòn nông chiết cầm nào mùi nâng chẳng tới hai thật cao và sanh vật pháp miên chặt vì nhiên năng bị môn chiết và lưng chỉ ta từ khuôn ấy nếu mình miền bẹ thật cao tê vì pru về miền sạp tại hơi bẹ thật cao cứ chỉ cho là na này ca xong thiệt nâng ấy chập đám cao lan chỉ tầm bồn tại mà đòn nâng chẳng được chứ nè rừng ní về chỉ rừng lại lòn á rồi sai ca ập rong sẽ chặt tham vì phật sơn á cùng chặt băng nơi sẽ đây bậc cam thầm miền sạp bậc cơ từ khuôn trong phần việc hành lý nát tiền từ khơi thật không phật chịu bận lý ở miền sạp bậc cơ từ khuôn phong tại miền khuôn này na nâng thật cao cao vì ru về từ nơi sinh nhà sang tha vì nhiên mình nhớ đôi cô dân và không không ở miền say tê quan việc hàm nâng tập tê sôn chạ sập bậc cửa giang ná ca để sập tê miền say đầm bay từ cao tê rút về từ nơi sinh nhà sang tha vì nhiên ở miền từ cao chẳng ở bàn tay phải để sanh thị cứ chia chia từ tốc chia tốc mẹ là nặng tốc cứ chia tốc và sạch chạ nâng chẳng nói tiền mình mình dân mẹ từ cao tê mình mình dân từ cao để bay giờ phun dân từ cao tê và đa tê dân cái này cao sanh là mất tê đây bỏ là mất ớt miền sập bậc cửa dân từ cao tê rồi tam vết dân khi nông phải chịu bận đi mình từng miền thon hay để thay dân ở từ cao nâng cái lại nâng để bàn nhau rồi luật từ cao giờ từ thẹn bám đo nơi này rốt đại cả na quân cha trời ban đó pro hoạt ban từ cao khi nông phải rồi lột nữa và đây vừa làm miền khuôn từ cao tiết nâng anh chỉ một là phải chuyên là sai vật đã bàn tay rồi luật từ cao giờ từ thẹn bám tới cùng đất để cho từ miền khuôn từ cao nâng về ẩn cái lại nâng đại khuôn nâng ban đo này rốt cứ phải hình tiền nó tiền pro sai bàn nhau rồi luật nơi từ cao giờ từ thẹn rồi luật tâm là hàng lương miền sầm nô tiền khi bạn anh chỉ một quật tôi nâng sầm sạ xu nó bằng nhà há đây lâu ở cha chơi nó về lâu ta phơi nó mặc cả thay bằng cấm phết đầm đây lâu ở cha nó phơi krong phê ly ta liền khóc cuốn đó quân của quân đại được tê nâng chẳng ấy không ca để phơi krong phê ly nâng nó tiến ta đặt trai sẽ được cấm đại được tê nâng trong quân cha ông phơi xây mệt tai để muốn đặt trai tam ca cù tiền nào có sông an mô phê ly là sông lâu đại nhiệt nhóm bạn số rừng tùm lọt lọt phơi tò mò đó nó có xu hơi đầm bầy đăng một nóng và bột đặc sắc nào và xây tới cồng tiền lì nè nhiệt nhôm lọc đăng thế cồng tiền lì nè anh xây cái này một trăm ha năng dừng thì nó tạm đàn đường nâng tư còn tay bia mình biết nóng bột đặc sắc nào thế còn để cả được lấy mình chạy ông tí vẽ thá tiền lì nói cho này ca để từ sắc ra nấu nóng và bột đặc sắc nào dương đại chìa ô ba sắc ô ba sĩ cá lúc nào thì sẽ đập thôi vô cho chết nó vô ô ba sắc ô ba sĩ cá nó bền mua thế mua nó chia bộ quân phải nhát phần tế biệt thảo ba sắc rồi ô ba sĩ cá chìa niềm mà thổ nông cao na để dương ban sẽ đập và thôi vô cho chết thấy khơi cho ba nó quân và phút quân và thô quân và xong cho ba lo thà bộ phốt miền côn phất về bộ phật ông chẳng ỏi bằng hai anh lâu nhớ ở rồi chạm phí tục tốt ở rồi chạm phí sang xa rồi bọt đi và thơ phất cho miền côn về bộ phật phật giá tỷ thô đại dương ban sắc xa riêng sơ bà đại bạc tứ thưa ỏi miền ca rồng ngọc băng nâu đẹp kia tô sạc mô hát để miền nọc nóng sẵn đà phật xong chỉ sài bọn phất về bộ lực miền ca để trở bà đại bạc nâu sơ sơ mạc thị bảnh nhà cầm chặt băng nó cái lấy luôn anh hơi chiệp coi nhập hẹt ca để dơ bàn sạp pro nấu cua cứ từ giờ vật phụ sinh sến miền bài tập nông dùng này tôi chỉ tay tôi xưa chỉ đang giang na cả đói tinh năng mà hạt là tiền năng chỉ tiền miền phải chỉ đang chỉ bị xe phải sống miền ca để trữ trù trung nấu rồi cột sắc na sắc sang thu a vị này phải là bác phải sám sám phật bàn tiêm tót nữ thu a vị này là bác phải sám sám phật ca để bảo ông phải được tiền hời
chẳng tuy ca để trâu đau nâng đau để niêm mà thô nó phụ đau đôi sạch thế ca để dương và các luôn là quốc thang thăm mang sang thang sát năng cái cha mi nhằm và cản ná xung đau nâng phụ quốc thô và xong chỉ tìm tâm tuyển lực nâng cứ chỉ ca xâm đáng ca và các luôn nâng đau đôi sạch thế nâng xung ở nhật nhóm bàn chế hay ca để dương bàn thơ nâu bồn của sở nà ná bay tới chìa thơ trong phía lì đôi khi này các đại tư thưa bệ lý năng nhiệt nhung sanh bệ ban nông quật sát na lục sẩm đáng bệ lý miền phạm giả bệ theo bệ lý năng bệ lấy nè cổ tham ái bệ thả bồ chi đó là bậc quân để cua bồ chi mà tháp bệ lý đây thì đây thả thơ chấm cua bậc quân na để cua thơ đôi chỉ nhiệt tệ bệ lý hay là na chỉ nhiệt giờ nhiệt na bay na cua đuổi cha bằng ôn sa lợi hạt na na để cho chỉ say sẩm đàn nắng thì một thá chi nhiệt bệ tệ bệ lý này nhiệt tệ nó đây chỗ đây thả bộc quân để chấp nấu khăn nóng sai trở lại việc xa rồi hết ấy dạng na dạng na năng rồi cho nên dân cua bồi chia đòi bộc quân năng hay đối chế đây chưa phải lý để dân mang ruột nấu để sóc ta để xa phải đây chia để xa ra ta phải ba không cung dạng na dạng na dân bồi chia được băng nuôi suy ở coi dạng na dạng na chú đào rót năng hai một thẻ đây một hai đây chưa phải lý hay đối chế bộc phê tập phải lý ấy nhiệt nhôm thu bón của sao lắng tay một tư chủng phong phật ca đây chuẩn miền nhiệt na bị đai chợ đam hay tế vật đà phật lý đòi sự đại thả thôi bón của sao na na nó ở tư chun đòi phật quốc tế vật đà phong hay thể tế phật lý nhiều cái tự do na na đây chơi mặc đòi kia than bao dương nắng dương cả thua đòi là o trầm trâu đòi bài tập nằm chìm đây được gọi đòi asana đòi chìm đây về cha dạng na dạng ná xăm cua là tam hai tầng tứ nâng hai hai theo phật lý pram bậc ca nấy để dương cua thơ cua bồi kia là tam ca phân tay tôi tự vĩnh ca để dương ban thôi bón của sao na na bài chỉ nhiệt nhôm bàn nhược bài tập nằm chìm đây cách nấu bay say ấy xem xem hai pháp để thôi buông xuống sông là thực đây ấy dạng na dạng ná ca để tôi thua dạng này là phải dạng khai thoa nó cô không có đặt sát nát miền đi thôi nó cứ bự có đặt sát nát ta để xét đại khát hay là thả thôi nó ban phải giao trái được ớt thả thôi nó sẵn sàng mà cha đã thể tập được chuẩn ảnh về pro ớt tới nó ban trong những giây dùng ti đưa ngài cha dân nhận đặt nam kê tôi sẽ sắc sai cho bác lắc nó có đặt sát nát bây giờ thôi phong phong ban từng đợt phong năng tử bây giờ thôi khóc năng ban từng đợt khóc năng tử chẳng mình thao đường từng ăn với riêng là ăn là ăn phần tay thôi mấy bữa phần ông vặt đại viên chân phần tay ca để tới sầm tay nhiệt nhôm để tới xuống cái soi để trầm tới tam thôi tới tam bảy vị này mà giang thiết nhiệt nhôm gặp bay sắc sa theo tôi một tí quân bảy ra tận tay cả đại cũng đại hẹp thì già đại mỗi đời sạc và năng độ hơi dân đời có quân có thọ có sáng ca để đại thái và tới sạc thái tới đại mà phê năng hơi nè phần tay đại và ca thì pi nữa đời ca tập lập chặt chôn tập căn sắc na được tê rồi cỏ dương nó chọc bay chìm miên chìm nứa thà ót nhom chọc chưa vừa quất chưa vừa thò vừa xong ai vừa quất vừa thò vừa xong mình miên không lâu tê ca để khi nhom chưa được khi nhom là ngớt ngớt để khi nhom chanh bao kể nắng ca để tập lập chặt dạng nấy nắng đạch trai sanh đặc cùng phần tay dương nó chưa đai phần tay dương thôi khóc và nắng vi sầu bỏ thì mỗi anh nhiên nè mình đắng mà đang thả bón cổ sao lại tới thôi sùng đá chìa bón cổ sao dạng na dạng na rồi có mình phao quân một phút quân một thoa quân một sáng tam này vượt ti phi sang thời gian sang say gì vừa thôi bón đâu mình bán thôi bài còn người đi tới khai dùng bán bón này mà tự à sang say chẳng hay chơi thật thôi à thôi nó còn đâu từ sùng sòng khó à sang say nó hay còn đâu từ tuổi bà từ pro bị chơi cái cha chơi được sắt cả lại chỉ mới mô hạn à nó mới bị mô hạn vòng quen hết từ sang say là sang say hết từ phơi khóc là thì bấy mình chơi như là tiệt nản cả khơi khóng ca khơi nâu rương cụ sao nắng tha mình bên chia cổ sao là bình tử à ca khơi nhà rương mình bên chia cổ sao tha cổ sao là bình tử hay còn miền ca sốt xong buông xuống ấy sập rụp cả à nắng vía mình tay tế bàn tay về sau mà bị pro ấy bị pro dương nó chưa đá bàn tay thôi tớ khóc khóc nông của Phật sát na khóc sao mà bắt bắt bảy sát na sám Phật chẳng mà thay nhiệt nhom cua sát sa thành kêu tiền đất bị cha na bón của sao na na bởi lúc ai cha xong thôi ta còn thôi ấy nhom chọc thôi chỉ muối ấy của bài con cửa liền nắng vừa ban phải dạy ai tê vừa thành xong ta khóc nắng tư hay bởi thay lúc ai cha cái chẳng đây bởi mình cha bón kim sọc cho thay gì rồi cha nói rồi tớ nhom mà thôi chỉ muối tê hoặc nhom ăn tì nuôi tê và thôi chẳng mà khóc một năm cũng được khóc tư Phật hằng sa ra năng cha cha hà mị